أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول. Jadi begini. Anjir. Santai dulu ah. Tapi tumben-tumbenan nih, jam segini belum ada yang ngebel. Biasanya mah kontak-kontung bae HP gua. Kalau rara si Cang, si Bro. Pada kemana tuh orang ya? Eh, Ling, tumben lu, rapi banget. Pakai baju koko lagi. Mau kemana lu? Sholat lah, Bang Juling, kan udah ajan tuh. Oh iya ya, udah ajan ya. Sholat lah, Bang Juling. Gimana sih? Bang Juling nih kenal saya. Bang Juling manggil saya nih. Saya diam aja. Bang Juling marah nggak? Marah kan? Ya sama tuh, Allah udah manggil. Udah yuk sholat yuk. Oh yaudah deh, tungguin ya. Udah. Bang, ganti baju dulu ya. Cepet dah, cepet bro. Lama bener kamu ini orang. Diajak benernya susah bener. Yuk kita berangkat. Mumpung gua masih banyak paketan nonton film OB nih. Hihi, muka gua jelek banget, hitam. Hihi. Eh, Ya, ngapain lu bro? Ini lagi nonton film OB kita. Dari mana? Sholat, sholat, yuk, sholat yuk. Sholat. Ya udah ajan tuh. Udah sholat tuh, buru buru buru. Ganti baju dulu aneh. Ya udah, Tungguin, ganti tungguin, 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 tungguin ya. Lama amat ini si bro ya. Ya, gitu kali bajunya susah kali ngambilnya lemari. Cemplung sumur dia mah ini kali. Bak dulu kali mah. Biasanya kalau baju koko itu mah ambil wudhu dulu dia. Oh iya benar. Ayo berangkat. Ayo. Tadi nungguin. Maaf lama banget sih. Ganti baju dulu enggak? Ya, Sumur kali. kita pakai minyak wangi. Makanya diingetin kalau sholat. Jangan baik lu. Apaan sih? Lupa Saya kalau baik sih diingetin. Saya kira sholat isya tuh 3 rakaat. Saya udah celungak kelinguk, udah assalamualaikum. Dodol. Bangun sekali lagi. 4. Makanya diingetin rokaatnya, jangan buku bayar sama nomor diingetin. Ya, ya Maghrib saya. berapa? Udahlah. Berapa? Gua mau ke belor dulu ya. Kunjungnya mau ke belor. Ah, Kebeler. Itu kemana nih? Ke rumah gua aja yuk, ngopi. Asik. Ayo ngopi lah. Rezeki. Bener ya ngopi ya? Iya. Udah. Lu bikin kopi dah. Bikin kopi. Gua tungguin sini ya. Kopi apa? Hitam. Kopi apa kek? Gua mau guyup. Ya udah, siap. Sepi banget malu. Nih. Cang, kopinya. Buset lah, orangnya dua, kopinya satu. Orang ada lagi di rumah aneh lagi kosong. Pelit ke tai-tainya lu mah. Orang lagi kosong. Ngapain ente? Gegedik bae. Puyeng gua mulai sair nih, harus ada HP. Nah. Nih, kalau mau HP gue be, tuker guling. Serius lu? Iya, gue demi temen. Kapan lagi gue lagi baik? Wah, begitu dong. Udah tunggu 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 ya. Jangan lama-lama lu. Ya tunggu tunggu. Gua gimana sih, Cang? Masa bisa 3 rakaat? Tawan terus semenggah, sosokan mau jadi imam. Ah, dasar. Nomor bae si omu buku dibawa-bawa. Togel dipikirin. Said liatin. Rokaat sampai lupa. Untung aja gua udah ngikutin dia. Dah. Sampai selalu semenggah. Ah, udahlah. Tunggu amat. Deh, si Icang lama banget. Rumah kayak jauh bae gua malah. Ih bro, gulingnya kasih ya. Tuh bocah. HP gua ditukar sama guling. Maksud gua tuker guling, tuker tambah, bukan HP gua yang ditukar sama guling.